Upen bai ang tini tita tongo. Thanai kwrak salni salo 28 Reang voters rok IPFT join khaimani koktwma phai sokpaikha. Ompi Nagar 41 constituency ni 28 Reang voters rok Tipra Motha yakarwi IPFT ni bana rommani koktwma. O IPFT ni chengmani pandao borom gwnang MLA Sindhu Chandra Jamatia tei aroni adong songbo manjakha. O kok belaino uansukjaknai, tangwi Reang community member rok Tipra Motha yakarna nangkha. Koktwmani bisingtwi saimankha, puila ono Tipra Mothani bana rommani, phiyaba borokni birmanno twi uansukthok hinwi tei borokni bipod apod nangwi tongmanino miti rwthok hinwi tongmani, phiyaba chwng mungsabo manliya hinwi sakha. Bagwi sorkarno borokno naikolna hinwi IPFT BJP ni bana romkha. Amo simi buya IPFT ni adong song tam sakha khwnainai di. Kenana, Tipra Mothani borok se kibo, eto durdo bosor CPM 25 bosor chalok tongphuo, ang ampro CPM bai ang tini tita tongo, ai no phaio ki phaina, ADC o jokhon de vote pass wng phaya, Tipra Mothani humki bai rok ang dogai waitham tin jorao ki phaio, lachima saha, lachima saha.